Haaix, buatc mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Zungv duqv lauh deix mv live stream aqv. Ih hnoi naaiv yie live stream diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Ih hnoi yie mbuo naaiv duqv mbiungc louh mienh muoz, dueic duqv naaiv i hnoi aqv. Dueic duqv i hnoi mbiungc aqv. Zungv mv dangh, se maaih camv mienh muoz ninh mbuo zungv duqv wuom nzengc aqv. Maaih deix zinh ndaangc yie mbuo zoux yaac lingh wuov mv gaengh maaih wuom, lungh mv gaengh, wuov mv gaengh dueic mbiungc daaih maaih wuom, mv norm ziangh hoc ndau wuov lungh dueic mbiungc daaih heuc duqv haaix se haaix dauh zungv caangv duqv wuom nzengc aqv loh. Wuov mbuo mienh muoz nyei dorngx deic-bung mbuo duqv se maaih wuom fai mv gaengh orqc. Yie mbuo naaiv nor yie mbuo zungv caangv duqv wuom naaiv yie ziux duqv dien ndaangc bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv, mienh muoz-doic, yie mbuo naaiv dueic mbiungc aqv oc. A'hmuangx horc aengx dueic borqc lorz haaix, nziec borqc lorz haaix. A'hmuangx nziec borqc daaih mborqv ndau wuov fu'nyimv dueiv lorz haaix, zungv mborqv nauv nzengc aqv. Ih hnoi naaiv yie maaih dauh janx, maaih dauh janx ninh ndau wuov daaih nziaauc. Ninh yiem baeqc dorngx daaih caux yie yiem naaiv nziaauc. Zungv yiem naaiv duqv i buo hnoi aqv. Ih hnoi zungv taux ziangh hoc nzuonx aqv. Gunv aengx dueic mbiungc daaih nzuonx mv gaengh duqv. Naaiv yie live stream daaih caux mbuo mienh muoz mbuo gorngv deix dien waac hnangv orqc. Zungv duqv lauh deix. Laengz zingh oc. Baeqv aac, baeqv yiem longx nyei fai? San siouc baeqv orqc. Duqv lauh deix mv caux baeqv gorngv waac aqv. Mv deix ih jiex hnoi nor wuov, maaih dauh kaeqv nor wuov, maaih deix mienh muoz meih mbuo heuc daaih nzunc baav nziex heuc mv duqv yie fai. Yie aengx yiem zuqc da'nyeic norm Facebook mingh. Nor mbuo mienh muoz yietc kaaix yietc zuangx liemh nzoih, mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Ih hnoi ninh hnangv nor deix, hnangv nor deix duih mbiungc aqv. Yiem longx nor. Naaiv deix in jiex hnoi mienh muoz mingh zoux gong nzengc loh. Yie mbuo zungv mingh zoux gong naaiv yie ziux diqv dien. Ndau naaiv bun diqv dien mbuo mienh muoz mangc dangh wuov duih borqc daaih orqc. Naaiv ni, kaaix naaiv a'hmuangx lungh duih borqc daaih wuov gu'maeqc zungv mborqv gu'maeqc normh fei nzengc maah. Mborqv gu'maeqc normh fei nzengc. Liuz aqv, caux zengv ndau wuov mbuo mangc naaiv gu'maeqc normh zungv nauv, gu'maeqc nauv nzengc. Mv deix fu'nyimv naaiv mbuo jaax zengv pangh guanh mborqv, mborqv nauv nzengc ni, mborqv normh tong nzengc. Hnangv zinh dorng duih zeiv mbiungc nyei. Zinh dorng duih zeiv mbiungc nyei. Naaiv yie ziux diqv dien, yie mbuo naaiv dorngx daaih bun mbuo mienh muoz mangc, bun mbuo hiuv duqv se yie mbuo naaiv duih mbiungc hnangv orqc. Beiv duqv mbuo mienh muoz nyei dorngx aqv, meih mbuo duih mbiungc fai mv gaengh aqv. Nyei hnoi maaih deix mienh muoz-doic orqc, mbuo yiem huaav Janx-Lauv huaav lungh hlorng haic nor, ni yuoqv haic nor, naaiv hitv bun duqv mbiungc taux nyei fai mv gaengh oc. Mienh muoz haaix dauh liemh nzoih meih mbuo mangc buatc norm video nyei nor, meih mbuo gorngv deix daaih bun yie oc. Bun yie, yie hiuv duqv. Ih hnyangx lungh ba'laqc hlorng daaih, mienh zuangx zengv gu'maeqc, yaac maaih gaengh mau camv, gaengh mau nyanc nzengc mienh maeqc. Guonv hitv duih mbiungc daaih nor zungv nangc nzauh aqv. Caux zeiv gan zeiv norm norm ziangh hoc nor mienh nyei yaang kuv maengv nzengc loh. Mbuo zuangx mbiauh wuov, yaang kuv maengv nzengc aqv. Mv guonv ih hnyangx ninh taux hitv zeiv jangx duih mbiungc daaih se horpc hitv zeiv jangx, wuov mienh jangx caangv duqv wuom hnangv. Laengz zingh oc. Ndau wuov ih hnoi naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc hnangv oc. Yietc zungv meih mbuo beiv duqv mangc duqv zien zien nyei live stream daaih. Duih diqv dien mbiungc hnangv, wuom kuv maaih wuom nzieqc aqv. Ga'naaiv, ih hnyangx se za'gengh ga'naanh wuom loh. Zinh ndaangc nyei hnoi yie mbuo, mbuo zuqc dorh zengv ga'naaiv mingh sorqv wuom orqc, mingh sorqv wuom daaih nyanc aqv. Gorngv hitv naaiv duih mbiungc daaih nor mbuo mv nzauh heix aqv, mv nzauh heix wuom aqv. Naaiv ni, mbuo mienh muoz-doic meih mbuo mangc buatc huaav. Huaav buov lingh naaiv mbuo mangc mv deix, maaih baeqc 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 mv deix naaiv se yietc kaaix lingh lorqc. Mienh muoz ninh mbuo ziex ziangh zoux yangh lingh, zoux yangh lingh. Naaic haaix lingh zungv ninh zungv maaih wuom nzengc loh. Dih bangc wuov lungh zungv aengx duih mbiungc daaih bun mienh muoz-doic zoux yangh lingh, zoux daaih zungv naaic lauh duqv ciepv aqv. Zoux daaih duqv yietc hlaax nyieqc, 30 hnoi, 40 hnoi nor mbuo zungv duqv ciepv aqv. Ih hnoi naaiv yie hnangv nor deix orqc, live stream diqv dien daaih caux mbuo mienh muoz, caux mbuo mienh muoz nziaauc gorngv waac hnangv oc. Yietc zungv liemh nzoih dauh dauh zungv yiem longx orqc, maaih fingx-ziux maaih sapv ndie. Naaiv ninh gorngv, ninh gorngv mv benx aqv, wifi mv benx. Mbuo mienh muoz-doic mangc nyei haaix dauh buatc benx fai mv benx meih mbuo zatv norm daaih bun yie oc. Wifi. Benx nyei oc, laengz zingh oc, Saan Baeqv aac. Laengz zingh, benx nor se nzauh naaiv, aengx ziux diqv dien, ziux diqv dien mv biauv naaiv, maaih camv mienh muoz ninh mbuo daaih nziaauc zungv buatc nzieqc. Naaiv dorngx dauh, hmuangx, yie zungv maaih dauh kaeqv ninh cuotv ndau ga'nyiec mingh nzamc hmien mingh. Hmuangx ninh buonv ndau. Mv dauh kaeqv naaiv ninh yiem go nyei oc. Ninh yiem baeqc dorngx daaih. Zungv aengx guenx yiem naaiv YouTube daaih hnangv orqc, ndau wuov mbuo mangc YouTube. Mangc YouTube naaiv ninh buatc yie ninh oix daaih caux yie nziaauc nor. Mv baac ninh jiex hnangv mingh deix. Yiem duqv naaiv i buo hnoi loh. Naaiv dauh gorx naaiv. Tương tác đi. Xin chào tất cả mọi người. Hello anh em đi. Xin chào mọi người đã đến với nhà của anh Sơn, chủ kênh YouTube Iu Miền. Anh phải dùng kênh kia tương tác để kéo ấy, kéo người xem vào ấy. Hello tất cả mọi người, hiện tại tôi đang có mặt tại Tả Phìn, thuộc xã Tả Phìn, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu. Đây là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng của Lai Châu với núi đá ô động Ông Tiên, cùng với đồng bào bà con dân tộc người Dao Khâu tại tỉnh Lai Châu. Nói chung là nhắc đến Tả Phìn thì nhắc đến người Dao Khâu, mà nhắc đến người Dao Khâu thì phải nhắc đến những nét văn hóa đặc sắc như là nghề rèn, nghề thêu, cũng như là những nét văn hóa trong đời sống sinh hoạt của bà con với những cái lễ hội cũng như là nét văn hóa ẩm thực phong phú và đa dạng. Sau 3 ngày ở nhà anh Sơn thì tôi cảm thấy rất là thoải mái và vui vẻ. Hiện tại thì anh em chúng tôi đang ngồi ngắm mưa ở nhà. Đây là những cơn mưa đầu mùa rất là đẹp mọi người ạ. Nói chung là trận mưa hôm nay là đã mang đến niềm vui cho bà con khi mà ngoài ruộng đã có nước. Bố mẹ anh Sơn vừa đi làm rồi, bây giờ tôi cũng chuẩn bị sắp đồ tôi đi về rồi. Muốn ở lại nhưng không được rồi. Mọi người xem tiếp clip. Mây đang bay à? Mây bay trên đỉnh núi xa xa. Mây vườn mây. Buatc meih gorngv taux duih mbiungc. Yie mbuo naaiv zinh dorng duih mbiungc oc. Yie mbuo naaiv zinh dorng duih mbiungc naaiv. Mbuo mienh muoz, ndau wuov dauh jaax a'cangv, mbuo mienh muoz duqv mangc naaiv ninh zungv yiem go nyei orqc, ninh deix taux naaiv. Mbuo mienh muoz haaix dauh hiuv duqv Janx waac nor, meih mbuo hiuv duqv muangx aqv. Caux yie yiem duqv naaiv i buo hnoi aqv. Ih hnoi aengx duih mbiungc daaih. Duih mbiungc daaih yie mbuo zungv zuov bieqc nzuonx aqv. Yie zungv ziux hnangv nor deix hnangv mbuoqc naaiv hnangv. Ziux diqv dien daaih, ndau wuov ziux taux, gorngv taux mbuox mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, yie mbuo naaiv duih mbiungc aqv. Zungv ndau wuov mbuo mienh maanh zungv a'hneiv haic, maaih wuom zoux lingh aqv. Mv zeiz zuov gau ndau wuov buoz-zing zungv morng nzengc aqv, buoz-zing zungv aav lamh nqaatc cuotv aqv, zungv mv buatc lungh duih mbiungc. Daaih laaic zoux se ih hnyangx se nduov lungh haanz daaih maiv duqv hnaangx, maiv duqv mbiauh nyanc aqv fai nor, guanh duqv ih hnoi naaiv aengx duih mbiungc daaih yie mbuo zungv haiz liemh nzoih a'hneiv nyei. Mbuo mienh muoz haaix dauh nyei dorngx duih mbiungc nyei fai maiv duih oc, meih mbuo liemh nzoih buatc nyei nor meih mbuo fiev zengv nzaangc daaih bun yie, yie hiuv duqv oc. Nor ziangh hoc zungv nziex haaix norm dorngx zungv duih mbiungc aqv bei orqc gorngv guanh aac. Liemh nzoih haaix dauh mangc nyei nor meih mbuo siev zengv taux yie za'gengh nor buoz-ndoqv nyei bie oc. Yie nzunc baav yie gorngv daaih ninh mv nangc yaauc fai, yaauc fai mv yaauc liuz kaaix liemh nzoih mbuo guangc nqoi orqc. Aengx caux zengv mangc nyei nor meih mbuo siev zengv za'gengh nor buoz-ndoqv nyei bie, yie maaih hnyouv jorm deix yie ziux camv norm video deix bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mangc orqc. Gorngv mbuoqc naaiv hnangv, laengz zingh yietc zungv mienh muoz meih mbuo zungv guangc zengv ziangh hoc orqc, meih mbuo zungv hnamv yie nyei guangc zengv ziangh hoc tengx yie mangc norm video yie ziux naaiv lungh duih mbiungc naaiv bun mbuo, meih mbuo mangc hnangv. Zungv maiv nyungc gong-gauv benx lorqc. Oix caux mbuo mienh muoz gorngv waac yiem naaiv hnangv. Meih hiuv duqv yie, yie hiuv duqv meih orqc. Nzunc baav yie mbuo naaiv norm ziangh hoc, yie mbuo norm ziangh hoc ndau wuov hietc norm ziangh hoc orqc. Aengx nzunc baav meih mbuo nyei ziangh hoc nor meih mbuo nyei mv doix yie mbuo naaiv, meih mbuo nyei aengx 10 norm ziangh hoc fai aengx 6 norm ziangh hoc fai nor, ndau wuov hnitv se liemh nzoih aqv. Dongh naaiv norm ziangh hoc mbuo yiem zengv naaiv se mbuo liemh nzoih duqv buatc doic duqv gorngv, duqv gorngv waac yiem naaiv nor se yie zungv laengz zingh taux yietc zungv mienh muoz orqc, ndau dauh baeqv fai orqc liau. Orqc, yie mbuo yiem naaiv Việt Nam dongh mv ziex baav bung maengx bung orqc, zungv duih mbiungc duih duqv i hnoi aqv, duih duqv i hnoi. Lungh hnoi nor ninh mv duih nyei, lungh muonz hnangv, lungh muonz duih a'hmuangx duih borqc hlo haic oc. Gorngv mbuoqc naaiv hnangv zungv laengz zingh oc yietc zungv mienh muoz haaix dauh buatc nyei nor siev zengv za'gengh nor buoz-ndoqv nyei bie aengx share norm video bun camv mienh muoz deix mangc tengx yie orqc. Laengz zingh camv-camv nyei. Hnitv nor yie zungv aengx dorh zengv dauh jaan yie mbuo aengx mingh nziaauc. Ndau wuov ninh daaih duqv ih hnoi yie mbuo mingh nziaauc liuz a'deix hitv yie mbuo aengx nzuonx aqv. Laengz zingh camv oc. Bye.